Sekarang kita menambahkan sound effect atau sound effect supaya jadi ketika pas masuk kita ada suara twing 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 atau semacam itu. Kita bisa pilih ada di mana, karena di sini yang sepi itu di depan. Saya coba add di depan saja. Nah, coba. Oke, sekarang kita. Nah, itu. Kita pilih nih. Buat. Atau ini. Oke, sekarang kita membuat cover video. Nah, itu. Atau pilih yang perfect. Nah, pakai ini aja. Oke, sekarang kita. Sip. Ini kita masukkan centang. Selesai. Oke, sekarang kita sudah memasukkan sound effect di sini. Nah,